Siemanko, dzisiaj będziemy to ja Mieczko, dzisiaj będziemy nagrywali z otwieraniem kontraktów. To tak, wybierzemy sobie to skin do Akacza i sobie wybierzemy to. I co nam wyleci? Aha, tutaj musimy kliknąć, by nam podpisało. I nam wyleciało jakiś skin do auto. Wszystko mówiło? Nie. Furki. Oj, kurczę. Weźmiemy sobie z telefonych do Akacza. Weźmiemy sobie ten otwarty podręczny. Podpisać i AWP. Trochę dziwne to jest. To jest różowe coś. Tu sobie teraz weźmiemy. Jest jakiś skin do setki, jest. To wszystko powsadzamy to. Dodamy. Podpiszemy się. I co nam wyleci? To jest 75 Wiktoria. Dobry kij. A weźmiemy sobie jaki jest do tego? Jest do Negewa. Do Negewa nie ma. Do Galiego też nie ma. Dziwne. Dobrze, to weźmiemy sobie z tych. Weźmiemy sobie skina do MP9, to może będzie Lidl Polska. To nie jest to. Czemu? A jak damy na ten drugi, to na pewno nie może być fioletowy skin. Tak jak tutaj nie ma tego, pasimowa. No, otworzymy sobie całą siatkę Safari. Robimy podpisanie. Będzie nie, to 3 zmiany. Submit conflict. Nie podoba mi się on. Już chyba, że sobie cisnę. Usuwam wszystkie itemki. A weźmiemy sobie... A nie, przecież robiliśmy opening z kołacha. A weźmiemy sobie to i to. I co nam wylotu? Za tyle kontyker i może wylotać jaguar. Naprawdę, jaguar może z takiego czegoś wylecieć. Teraz się kapła. Jak sobie weźmiemy wszystkie, usuniemy te i weźmiemy sobie wszystkie te, to nigdy nie widziałem jeszcze takiego skina do tego. Gabe AK5. Co to za skin do Akacza? Chwilę spręt, muszę zrobić SS-a. To jest tęczowe opłacenie? Nie wiem. Zrobimy jeszcze tutaj. Dobra, zrobiliśmy. Dziwny ten skin.
To jeszcze są otworzymy do Digla, weźmiemy sobie to, bo to mi się najbardziej podoba. Items, oluj. To, gdzie to jest? O tu. I to. Reading. Aha, i jeszcze może będą odcinki z Minecrafta, tej gównianej gry. Może to... Jeżeli X-Ray jest warty 3 euro, to ile mogą kosztować w końcu takie te? Lel. Dobra, weźmiemy sobie wszystko, suniemy. A weźmiemy sobie do Faumasa. I jeszcze raz. I co nam wyleci? Zaś X-Ray. Kurwa, to ile muszą być warte te skiny wszystkie? Ja pierdzielę, chyba to coś ma jakieś, nie wiem. Usuwamy sobie itemki. Aka. Ciekawe co nam wyleci. Weźmiemy sobie Redline'a. Redline'a. To i kartel. Albo nie, zrobimy taką wyliczankę. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4 i raz, i 2, i 3. Aha. I redeem. I co wyleci? Ciekawe co, na pewno jakiś drogi skin. Naprawdę. Będzie od kociaków to chyba jest. Bo tak. A to... O, tu wiem co zrobimy. To by powinno... To skoro tak można, no to ja przecież sobie mogę wziąć tak. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz. Do łagona dodamy. I dodamy sobie tęczowe utwardzenie, to i to. I co nam wylota? Ciekawe. M4A4 X-Ray. Lol. Naprawdę to jest bardzo dziwna strona. X-Ray, jakbym się patrzył na rynku, to po 3 po 3 euro goście kupywali. Dobra, jeszcze mam 2 minutę. To myślę, że się filmik wam spodobał. Możecie dać łapkę w górę i będzie jeszcze dużo lepszych filmików. No to cześć, pa, nawet.